Литературни ГӀалгӀайче дехох шо, мехкахой, моаршал да шуга. Таханара вай вӀашагӀкхетар таржамашта хетадаьд оаха. Таржамаш йоккха а, чӀоагӀа белгала лоархӀаме моттиг дӀалоац литературе. ХӀана аьлча, арахьарча йоазонхоша яздаь хӀама хьакхоач вай литературе. Цар шоай бувзам дӀай-хьай бале, из дуккха чулоацам кӀоаргагӀа болаш а, дикагӀа долаш а, хоамаш белгала вайна ма дезза долаш хул. Таханара вай вӀашагӀкхетаре тохкамча йолаш дакъа лоацаш я Далинаькъан Мадина. Из дукха хана денз хьа гӀалгӀай мотт хьехаш а, вайна массанена йовзаш а, езаш а, дика хьехархо лоархӀаш а саг я. Цудухьа вай таханара болх а цунга хьежжа чулоацам хоза болаш, безаме дӀахьоргба аьнна хет сона. Марша йоагӀийла, Мадина. Аз тахан дукхагӀча даькъе таржамех лаьца дувца уйла йолаш е моттиг дӀаяхьа лаьрхӀад. Таржамаш, хьога хаьттача, малагӀа моттиг дӀалоац литературе? Белгала ишколе берашта юкъе е тайпара хӀама оаш даьхача, хаттараш малагӀа оттаду цар? Йоазонхо оаха мел Ӏомавеча хана, дий, цун кхоллама никъ бувцаш хьалхара урок дӀахьу оаха. Цу хана тхоай дешархошта хьалхашка оаха лоархӀамаш оттаду. Цхьацца вола дешархочо реферат язъю, конспект язъю, доклад язъю. Цу хана лоархӀаме моттиг тӀайохийт оаха таржамашта. Дукха бац вай йоазонхой, цӀихезача сий долча эрсий йоазонхой таржамаш даь. Сога хаьттача, дикка хӀама кораду дешархошта, пайда хьаэца, культура хьаэца, истори хьаэца. ГӀалгӀай меттала цар уж Ӏодийшача, сога аьлча, дикагӀа кхетаду цар. ЧӀоагӀа хоза яхар, чӀоагӀа хоза. Тахан вай хьоахавергвар Лермонтов Михаил ва. Укхун «Печорин таптараш» яхаш йола чаккхе я ер. Аьлан йоӀ Мэри. Сона хетаргахьа, массане чам тӀабодаш а, хоза язъяь хӀама я ер. ТӀаккха таханарча денга вай диллача, Мадина, цхьа бувзам болаш, лоархӀаме хӀамаш укхо белгалдаьхача санна хет сона. ТӀаккха айса Ӏодешача хана е цхьацца йола моттигаш я, айса белгалйоахаргья аз. Хьо раьза яле нагахьа санна. Хьона раьза я со, Ӏа хоза деш, тхо хьехархочул дикагӀа. Даьла раьза хилва хьона. Тахан Ӏуйрийна лоравена вар со волча. Вернер я цун цӀи. Цхьабакъда эрсий-м ва из. Фуд укхаза тамашийна? Немце вола цхьа Иванов вовзар сона. Вернер дика саг ва дуккхача бахьанех. Скептик, материалист ва. Берригаш лораш болаш санна. ХӀаьта цу дерригнеца цхьан поэт ва из, бокъонца вола поэт ва къамаьла. ХӀанз цхьаккха ше кхеллача ши стих цо язъяь эце. Скептикаш малаш ба вайна хӀама хой-хаций? Ше мел долаш дола хӀама белгга дашхаш, цхьанна хӀамах аьнначох тешаш боацаш, кхоане геттара хоза хургья вайна аьлча, из бокъонца хьа ца хилча ховргдац яхаш бола цу тайпара нах ба уж. ТӀаккха белгга е турпалхо, царех волга хьакхайкаду вайга Лермонтовс. ДӀахо йоах укхо: Адама дегӀа деррига дийна мел бола пха Ӏомабора цо, дакъан пхаьнаш Ӏомадеш санна. Цхьабакъда цӀаккха шийна ховчох пайда эца-м хацар цунна, дикача анатомикан хоршан дарба де ца ховш санна. Хорш вайна хӀама хой фий, малярия яхаш дола лазар да ер. Вернер массаза а кӀалгӀолла велар, ше волча ухача цамогаш барех. Цхьабакъда вала воаллача салтий чота а этта, из велхаш латташ ма вайра хьона сона. Къе вар из. Миллионашка дог доахар, хӀаьта ахча бахьане цхьаккха совгӀа боаккхаргбацар. Цкъа сога дийцар цо, доттагӀчун дечул сихагӀа гӀулакх моастагӀчун дергдар аз, яхаш. ХӀана аьлча, цунах Ӏа хьай эздел дохкалга хургдар, хӀаьта моастагӀчун хьоца уйла дика ца хилар бахьане, геттара а цунцара гоамал совъяггар. Мотт бирса бар цун. Цо еча текхорех дуккхача дикача нахах во уйлаш араяьннаяр. Цунца яхь йолча курортерча лораша хабар арадаьккхадар, цо ше волча ухача цамогаш барий, уж футтар беш, сурташ дехка яхаш. Цамогаш бараш эгӀазбаха, кхы цунга дарба ца дайташ, сайцабар. Хьашт доацаш цун сий юха меттаоттаде гӀертар цун хьаьший. Вешта аьлча, бокъонца сий а эздел дола Кавказе гӀулакх деш хиннараш. Эггара хьалха бӀаргайча ца езаш, цхьабакъда, юххера бӀарг шаьрбенначул тӀехьагӀа дегаза ца хеталуш йола кеп яр цун. Иштта бола нах кхалнаьха хьаькъалах тувлабаллал дукха безабенна, цар ийрчал эггара мошагӀа а, хозагӀа а болча Эндимионех хувцаргйоацаш йола моттигаш хиннай. Эндимионаш вайна ма харра, ширача гречески мифологера белгга хоза сибат долаш хинна саг ва. Из 30 шера тхьайса иллав яхаш доагӀа истори чу. Цул совнагӀа цхьаболчар из Зевса воӀ хиннав йоах. Вокхар из бежал хиннав йоах. КхоалагӀчар астроном хиннав йоах, виълагӀчар воккха паччахь хиннав йоах. ТӀаккха белгга цох дилла дола сурташ бӀаьш хила йиш йолаш, иззал дунен юкъе вай эпоха Возрождения оалача моттиге белгга цар Европерча суртанчаша дукха сурташ дийхка моттигаш я. ТӀаккха вайна дукхагӀа фу дагадоагӀа? Вайна дагайоагӀа Диана. Из белгга хоза кхалсаг я, дукхагӀча даькъе хьунца дувзаденна хиннад цун хӀама. ТӀаккха вижа уллаш из Эндимион я, жӀалешца хьатӀаена цунна ӀотӀахьежаш латташ йола из Диана я. Из сурт дагадоагӀий хьона? Да, дагадоагӀа. Ӏаламате чӀоагӀа хоза сурт да. ТӀаккха укхо йоах: иззал хоза волаш вола Эндимион, цунца нийсбе йоах, хӀанз вай сурт долаш вола саг. Верно. Цхьайолча моттигашка уж дукха безалуш бала боахкаш хул йоах кхалнах. ТӀаккха цул совнагӀа из Эндимион Зевса воӀ хиннав яхаш доагӀа. Из чӀоагӀа белгга йоккха моттиг дӀалоацаш да гречески мифологе. Мифологе чу. ДӀахо йоах Лермонтовс: кхалнахах ала доагӀаш цхьа дика дар да са. Уж хоза хилара тарра дикал йоал царех йоах. Из бахьан долаш хила мег йоах, Вернер санна болча наха кхалнах сов дукха безаш хилар. Вернер дегӀа лохаргва, гӀийла мела ва из, бер санна. Цхьа ког вокхал лоацагӀа ба цун. ЛоацагӀа ба цун. Байрон бар санна. ДегӀага долча Ӏаламате боккха хеталора цун корта. Корта тоссаш вар из. Цун керте бегаш ягӀаш гоама хиларах френолог цецваргвар из тамашийна вӀашагӀбелла хиларах. Вайна ма харра, 19-гӀа бӀаьшере йолча хана уж френологаш Ӏаламате лоархӀаме моттиг дӀалоацаш хиннаб Европе, кхы дӀахо Россе. Бокъонца бакъдар аьлча, цар тохкаш хиннар дукхагӀа наьха синош да. Деций? Синой моаршал я. ТӀаккха уж синой моаршал цар дегӀацеи кепацеи вӀашка нийсдеш хиннад. Нагахь санна корта боккха болаш, бегаш йохкаш из вале, цунга хьежжа да цун син лазар, кхыдолаш дола хӀама яхаш. ТӀаккха вайна белгга бовзаш болаш бола, цул тӀехьа этта болаш бола цхьацца психологаш, психиатраш цу методах болх беш хиннаб. ХӀаьта тӀехьагӀа судаш геттара чоалхане дола хӀамаш юкъе доаладаьчул тӀехьагӀа дӀадаьннад из хӀама. Зуламхо хила тарлу цу тайпара сибат долаш хинна вола саг яхаш дола. ТӀаккха уж моттигаш гой, мишта говза юкъе йоалаяьй Лермонтовс. Массаза сатайна бен дола цун зӀамига Ӏаьржа бӀаргаш, йоах цо, Ӏочу уйла чу кхача гӀерташ хулар. Барзкъа дув ховш цӀена вар из. Цу гӀийлача пхаьнашта тӀадаьнна хобденнача кулгех ӀажагӀа кулг йохкаргаш йоахкар. Цун сюртуки, галстуки, къонзолги массаза Ӏаьржа бос болаш хулар. Кегийча наха Мефистофель аьнна цӀи тиллаяр цунах. Из цӀи шийх тилларах ше эгӀазухаш санна хетийтар цо, цхьабакъда гӀулакхага диллача дег тӀара раьза хулар из. Мефистофель. Доккхал дора цо. Да. Мефистофель вайна ма харра, Мадина, Ӏаламате алал, немций мифологе, иштта дуккхача европейски, российски литература юкъе белгалваьнна саг ва. Дукха моттиг дӀалаьца. Моттиг, мишта ала деза из? Цун оамалаши, цун хьисапи. Из хьаийдаьд, Достоевский хьаийдаьд, Лермонтовс хьаийдаьд, «Демон» яхача ший кхолламе. Цул совгӀа Пушкин хьокхавеннав. ТӀаккха Гётес «Фауст» яхаш йола поэма язъяьй, 60 шера язъяьй цо из поэма. Ӏалелай алал доккха хӀама да. ТӀаккха из дукхагӀча даькъе философски лоархӀаш ма йий из. Пушкина боккха лерхӀам баьб цу «Фауст» яхача поэман. ТӀаккха цу тӀа хьоахавеш ва из Мефистофель. Хьажал, сенна гӀадвахав, аьнна хеталу, е лор. Из-м чӀоагӀа белгга ирча хьоахавеш саг ма вий. Тофель яхилга немций ӀаьдагӀа шайтӀа яхилга да. ТӀаккха шайтӀан хьисап долаш, лергаш дагӀаш, ира юхь йолаш, цӀий хӀамаш ювхаш, цӀийна тара йолаш йола. Эггара вогӀа мел долаш дола во хӀамаш деш, эггара хозагӀа дола, тоаденна дола синош, ховха синош, уж толхаде малхваьнна волаш санна саг ма вий из. ТӀаккха вай хӀанзарга цу хӀаманца из нийсдича, сона хеталу, наркомани йоаржъяраш, берашца эздел доацаш дола хӀамаш леладераш, во мел дола во хӀамаш леладераш цу Мефистофельца нийсве мегаргвар аьнна хет сона, Мадина. Хьона хетий? Тахан дер актуальни тема я из. Хет нийса. Каста тхоайла дика дайза даьнна хьаьший хилар тхох, йоах. ХӀана аьлча, сога доттагӀал лелалац. Шин доттагӀах цаӀ массаза вокхунна лай хиннав. ХӀанз дукхача хана царех цхьанне цун мукъарло ца дой. ГӀалгӀай меттала мукъарло яхилга дарий ца дой, гуча ца доаккхе яхилга да. Хоза дош да ер, деций? Да, мукъарло хоза даь таржам да. Сона лай хила мегаргдац, йоах. ХӀаьта иштта хинначул тӀехьагӀа мутӀахьа хилар хала къахьегам ба, хӀана аьлча цунца цхьана вож Ӏехаве веза, из доацаш сама Ӏуй ба, ахча да. Гой, мишта хилар тхох хьаьший? Цкъа бӀаргавайра сона Вернер Ӏалаамате дуккхача сакъердамерча кегийча наха юкъе къамаьл сайре дӀайоалаш философско-метафизически лостам болаш хилар. Мала сенах тешам бенна, фу дагалаьца, малагӀа уйла чӀоагӀъенна ва яхаш къамаьлаш дора, хӀара ший-ший тайпара уйла йолаш сацар. Философско-метафизически лостам болаш хилар дукхагӀча даькъе из философен кӀийле я. ТӀаккха физика ший Ӏилма дий, ший долча тайпара. ТӀаккха мета яхилга из Ӏилма тоадеш, из шердеш, цунна тӀалатташ дола хӀама да. Мета яхаш дола хӀама химия да, математика да, из степень лакхъеш хилча. Ӏилмашта юкъе. Вай литературе да метафора. Да, метафора, поэтически гӀирс, художественни гӀирс. ТӀаккха из дош Ӏалаамате алал чӀоагӀа лоархӀаме да, цига юкъе дахьар. ЛоархӀаме да. ТӀаккха хьажал, кегий нах ба ераш, мел кӀоарга уйлаш я акхар ераш, еций? Мел чӀоагӀа Ӏилма да акхар тохкаш дар. Дуне эттача хана маца фу хиннад вай, мала маца ваьннав вай, дукхагӀа дунен Ӏаткъаш дар фуд вай, дикадар малагӀа да вай, ший хьаькъалга а, сакхетамга а, уйланга хьежжа уж хаттараш оттадаьд адамаша. Оттадаьд, деций? Да, оттаду. Уж оттадаь децаре, вай Ӏилма тахка хургдацар. Сога диллача со алха цхьан хӀамах тешам бенна ва, аьлар лоро дӀахо. Сенах, аьнна, хаьттар аз. ХӀатталца йист ца хулаш вагӀача сагах фу хет, аьнна. Гайнаган, моллагӀча цхьан хозача Ӏуйрийна се лерг хиларах. Со хьол ваьхий ва, аьлар аз. Са цул совгӀа цхьаькха да тешам бенна хӀама. Цхьан воча бийсан Ӏовала ираз доацаш се хиларах. Массане оаха ювцар Ӏовдал я, аьлар. Цхьабакъда Цул хьаькъал долаш хӀама царех цхьанне аланзар. Цу минута денз наха юкъе тхоайла белгалвир оаха тхо шиъ. Каст-каста вӀашагӀкхетар тхо шиъ. Оаха дувцар цӀенхашта вахарца доаца, тхоай вӀаший хӀаране хало елга тхоашта хоаддалца. ТӀаккха кӀирденна вӀаший бӀарахьежий, деллора тхо, тӀаккха делар кӀордадий оахош, дӀайихьача сайран раьза хиле дӀаюхакъастар. Керта кӀал кулгаш дехка, тховга хьежаш, дивана тӀа вижа уллар со, Вернер са цӀагӀа хьачуваьннача хана. Из кӀаьдача-гӀандача Ӏохайра. ГӀаж саьнга Ӏооттаяр, тӀаккха соттаваь, арахьа юхь луш латт аьнна, хьакхайкадар. Мозаш саготду со яха жоп делар аз, тӀаккха тхо шаккхе а кхы къамаьл доацаш сацар. ДӀазелахь, безаме лор, аьлар аз. Ӏовдалаш бецаре сагот хургьяр укх дунен. Хьажалахь, гой вай шиъ хьаькъал долаш ва. Вайна хьалххе а ховш да массе хӀама хадданза къувса йиш йолга. Цудухьа вай къувсац. Вайна вай шинне эггара езагӀа йола уйла йовз, цхьа дош вайна бӀарчча истори да. Вошта хоалучун дукха гу вайна кхаьпар дола чухьнахьара. ГӀайгӀане дар вайна беламе да, беламе дар гӀайгӀане да. ХӀаьта ма дарра аьлча, вайна деррига а бе башха хетац, вошкара дӀаиккхача. Цу тайпара хетаре уйла е, вӀаший екъалга хила йиш яц вай. Вайна цхьаннена а вокхох деррига хов. Вошта ха безам мел бар? Кхы дукхагӀа ха вай безам бац. Цхьа молха мара дац дусар керда хабараш дувцар. Дувцал хьай сона, моллагӀа дийце, цхьа керда хабар. Дукха къамаьл дарах кӀаьдвенна, бӀаргаш дувшадаь, соттавир со. Уйла яь жоп далар цо. Ӏа дийцача дош доацача хабарцара хьакъерда хьо цхьа уйла еш волга. Шиъ я, аьнна, жоп далар аз. ЦаӀ хьаала сога, вож аз дӀаювцаргья хьона. Дикант хьаювца, аьлар аз, тховга хьежаш, са сайца велавелаш. Дарба де баьхкарех цаӀ ма варра аз хьайга вувцар дог доагӀа Ӏа? ХӀаьта аз кхетаду, хьа вувца безам бар малув, хӀана аьлча, хӀанззехьа а хьо хетташ бар цига. Лор, вай сецца къамаьл де йиш йоацаш да. Войла вай дег тӀара дар дувц вайна. ХӀанз вож ювцаргья вай. Вож уйла иштта я. Са безам хиннабар хьога фуннагӀа дийца цаӀ дувцийта, цкъа дале, ладувгӀаш хилча кӀезигагӀа кӀаьдлу, шозлагӀа дале, совдар дувца йиш яц, кхозлагӀа дале, наьха къайле ха йиш я, диазлагӀа дале, хӀана аьлча хьо санна хьаькъал долча наха ладувгӀараш дукхагӀа беза дувцаш барел. ХӀанз гӀулакх дувцаргда вай. Фу аьлар хьога Ӏаьлен сесаг Лиговски сох? ЧӀоагӀа тийшавий хьо, из Ӏаьлен йоӀ йоацаш, Ӏаьлен сесаг хиларах? Саца тийшав. ХӀана аьлча Ӏаьлен йоӀ Грушницкий хетташ мери. ЧӀоагӀа хӀамах са кхувш ва хьо. Салтий шинель ювхаш вола из зӀамига саг дуэль бахьане юха салтал ваьккха хиларах тийша йиш я, аьлар цо. Цу хьашт долча тувлаялар тӀа Ӏа из йита хилар дог доах аз-м. Иштта хила доагӀа из-м. ГӀулакх доладеннад, аьнна, цӀогӀа техар аз раьза хинна, сакъердам дӀачакхбаккха гӀертаргда вай. Гучахь са вахар ше гӀерт сона сагото дӀаялийта. Са кхувш ва со-м цунах, аьлар лоро. Миска Грушницкий Ӏа вохаверг хиларах. ДӀахо дувцал, лор. Ӏаьлен сесаг аьлар, хьа юхь шийна йовзаш я аьнна. Петербурге цхьаннахьа нах вӀашагӀкхийттача, вайна хургва хьона из, аьлар аз. Аз хьа цӀи дӀайийцар цунга. Цунна хьа цӀи ховра, хьа истори йоккхагӀа яьй цига. Сона хетачох, Ӏаьлен сесаг Ӏа леладаьраш дувца йолаелар. Наха дувцача йоахарашта шийгара тӀа а детташ, цу тӀа йоӀо чӀоагӀа ладувгӀар. Цунна хетачох, кердача беса араяьннача романа тӀара керттера вувца турпалхо тарвелар цун хьогӀ. Аз Ӏаьлен сесаг дувцар харц дар. ХӀанз цо ювцар Ӏовдала лелга сайна ховш хиннадале а. «Дика доттагӀа», — аьлар аз цунгахьа кулг дӀакховдадаь. Дика хеташ са кулг тоӀадаь, дӀахо хабар дувца волавелар лор. Нагахь хьаха безам бале, аз царца хьоашал тосийтаргда хьога. Сабар, аьлар аз, кулгаш лостадаь. Турпалхой духьал кхувлаш хулий? Шийна дукха езаш яр бокъонцарча Ӏоажала кӀалхарйоаккхаш мара хьоашал тохий цар? Бокъонца безам бий хьа, Ӏаьлан йоӀага дог даха. Кхыча бесса да, сеца кхыча бесса. Лор, йиххера со гӀозваьннав. Ӏа кхеттац аз яхар. Вешта новкъа да сона-м Ӏа айса яхар ца кхеттар ва, Лор. Яхаш дӀахо къамаьл дора аз цхьа минот яьккха, айса цӀаккха сай къайле гучаяьккхац аз. ХӀаьта чӀоагӀа дукха-м деза сона наьха шоай цунах сакхувш хилар. ХӀана аьлча, цу тайпара из хилча, къарвала а таро хургья са. ХӀаьта а йоӀеи нанеи сога хьаювца ма еза хьа, яхас цунга. ФуннагӀа ба уж, фуннагӀа. Цкъа дале, Ӏаьлан сесаг, иштта 45 шу даьнна хургдолаш кхалсаг я, яхаш, жоп телар Вернера. ХӀама дика юаш я, чий дика юаш я, цхьабакъда ций талха да цун, басилгашта цӀег Ӏаьдарча тохк. ТӀеххьара яхаш ше яьккха ах Москве яьккхай цо. Цигга сатийна ше яхача хана ерста со ма еннай ше. Сакъердаме дола фаьлгаш дукха дезаш я, йиша яхаш дийцар-кх цо сона. Са фу гӀулакх дар цунца? Сатийна хилалахь, аз цхьаннега дувцаргдац хьона из, аьнна, цунга жоп дала безам хиннабар са. Ӏаьлан сесаг анаш дарба деш я. ХӀаьта йоӀ сен дарба деш я, из Далла мара ховргдац аз, аьннад шиннега а, дийнахьа шишша пела, миста саьнгал хий молаш, кӀирнаш шозза ваннача ала, аьнна. Миста саьнгал хий, минеральный хий да из. Минеральный хий да. Ӏаьлан сесаг гучох, ший лоӀам кхоачаш бейта Ӏама яц. Цо чӀоагӀа сий ду ший йиӀий хьаькъала, цун ховчунна. Цо английски меттала Байрон книжкаш дийшад. Алгебра хов. Москве гучох мехкарий Ӏилма Ӏомаде болабеннаб. Дика да из, бакъдеций? Аристократка из. Вай къонахий массаза безаме бац. ХӀаьта хьаькъал долча кхалсага царца елаш, къачӀахар башха са детташ бац. Ӏаьлан сесага кегий нах чӀоагӀа дукха беза. Ӏаьлан йоӀа кӀезига дукха гоама ба уж. Московски оамал я из-м. Шовзткъара баьннача зиркех сакъердам баар ба цар беррига кхача. Хьо хиннавий Москве, Лор? Хиннав, цхьацца практика лелаеш хиннав со цигача. ДӀахо дувц Ӏа. Хетаргахьа, со-м деррига дийца ваьннав. Кхы цхьаькхадар, Ӏаьлан йоӀа дукха деза безаме зуда мохкале, кхыдаре дувцалга. Цкъа ӀодоаккхашӀ Петербурге хиннай из. Еза еннаяц цунна къаьстта Петербург. Цигара нах безабеннабац. Гучох башха безаме доацаш тӀаийца хила езаш я-кх из. Цхьаккха саг вайрий хьона уж болча? — хаьттад аз. Цхьа адъютант вар цига, чӀоагӀа дегӀаэза, кийчвенна гвардеец. ХӀаьта керда тӀабаьхкарех цхьа кхалсаг яр, марагахьара Ӏаьлан сесага гаргара саг. ЧӀоагӀа дика яр из. Цхьабакъда чӀоагӀа цамогаш яр мотт сона. ГӀу юхе кхийтанзарий хьога из? Из е юкъерча дегӀара йолаш кера кхалсаг. Юхь нийса я цун, бос кхайкор долчоа тара ба. ХӀаьта аьтта басилга да, Ӏаьржа кӀаьд боал цун, ший тайпарча безамерча юхьо цецваьккхар со. ӀАьржа кӀаьд, аьнна, цергашта юкъе гӀолла мотт корчабир аз, хургий теш. Йовзаш хиннад. Лоро сона бӀарахьежа, са дега тӀа кулг диллар, гӀозваьнна аьлар: «Из хьона йовзаш я». Са дог массаза деттанчул чӀоагӀагӀа детталора. «ХӀанз хьа гӀозвала аргӀа, — аьлар аз. — Алхха хьох тийша ва со, Ӏа сона тийша болх бергбац. Цох со геттара тийша ва. Цхьабакъда хьа портрета тӀа Ӏа йийцачох, моцагӀа сайна езаш хинна цхьа кхалсаг сайна йовзаш хиларах тийша ва со». Дагахьар цунна. Сох цхьаькха дош ма алалахь цунга. Нагахьа санна цо со хьайга хоатте, со мога ма велахь. «Дикант, — аьлар Вернера. — Баламаш еза». Из дӀавахачул тӀехьагӀа бирсача саготоно теӀадора са дог. Цхьан кхело нийсдаьд хьох тхо Кавказе, е шийна сох кхетаргйолга ховшшехь, ена йол хьо гӀоз, укхаза. Мишта вӀашагӀкхетаргда тхо? ХӀаьта из йолийте аз? Сай сакхерах цӀаккха Ӏехавенна вац со. Хьалха дӀадахача хӀамо со санна кӀалвуташ цхьаккха саг хургвац укх дунен тӀа. Е ха гӀайгӀа, е гӀоза ха, дага массаза йоагӀа чӀоагӀа Ӏадхуш хул са дега. ХӀаьта хьалха йолаш хинна оаз ювлийт цар са дегага. Ӏовдал хьакхеллав со. Цхьаккха хӀама дицлац сона, цхьаккха! Делкъал тӀехьагӀа хӀама диа, 6 сахьат даьннача хана бульвара тӀа вахар со. Цига дукха нах бар. Аьлан сесаги, аьлан йоӀи гӀанда тӀа багӀар, го баьккха царца безам болаш къамаьлаш деш бола кегий нах латтар. Гаьно вокх гӀанда тӀа Ӏохайна, сайна вовзаш вола ши эпсар хьатӀавийха, царна цхьа хӀама дувца волавелар со. Аз дувцар беламе дар царна гучох, хӀана аьлча хьаьрбаьлча санна белар уж. Цхьацца хӀама ха безам хиларо цхьабола аьлан йоӀа гонахьа хиннараш сога хьабийрзар. КӀеззиг-кӀеззиг болаш, цун юхера хьабаьнна, берригнеша сона го бир. Со хабар сотийташ вацар, Ӏовдалгара дӀагӀотташ, хьаькъале дар са фаьлгаш. Юхе гӀолла тӀехбовларех со велалга чӀоагӀа эгӀазал йолаш дар. Малхача баззалца сакъердийтар аз нахага. Наьна пхьарс лаьца, массехк сона юхе гӀолла тӀехьаяьлар аьлан йоӀ. Цхьа астагӀа воккха саг уллув волаш, дог ца гӀайта гӀерташ, чӀоагӀа хала хьувзар из, матара ухаш, массехк сона бӀарахьежар из. «Фу дувцар шоана цо?» — аьнна хаьттар цо, эздела шийна юхе дӀавахача зӀамигача сагага. «Цхьа сакъердаме хӀама ма дарий цо шоана дийцар, тӀемца ше леладаьраш а, ший майралаш ярий?» Тоъал чӀоагӀа аьлар цо из хетаргахьа, сона Ӏоттабаккхар е безам болаш. «АхӀа, — аьнна хийтар сона. — Хоза хета егӀазъяха яц хьо дукха яхилга, аьлан йоӀ. Сабар де Ӏа, иштта-м хургдолий теш?» Грушницкий аьккха санна зувш вар. ЦӀаккха цун бӀарг тӀера ца боалийташ. Кхоана шийга аьлан йоӀаца хьоашал тоха яхаш цхьаннега цо дехар дар хар со хӀанз. Из чӀоагӀа раьза хургья, хӀана аьлча чӀоагӀа сагота я аьлан йоӀ. Мадина, хӀанз хьога хаьттача, исбахьален мотт боацабеш а, чулоацам кег ца беш а, оттадаь таржам хайтий хьона? Хьажал, Лейла, аз эггара хьалха фу аргдар хой хьона. Из морг цӀихеза вола, сийдола эрсий литератор, е классически йоазув даь вола Лермонтов, цо эггара хьалха хьаэцар дий, из уже денал дац Бахьауддина Зязикова. Кхерца кхержа. Кхерца, из хьаэцар, из мо произведени хьаийца, таржам цо дар. Из таржамаш даь ханаш малагӀаш я? 1933-гӀа шу, 38-гӀа шераш, 41-гӀа шераш даьд цо таржамаш. Хьажал, малагӀа таржамаш да цо даьраш. Лермонтов, вай ханара турпалхо. Пушкина, Лев Николаевич Толстова «Кавказский есар» даьд цо. ДӀахо Фурманов, Чапаев даьд цо. Цо таржамаш. Шоайла безам болаш хӀамаш да. Шоайла, хӀа. Антон Павлович Чехова дий, мел тамашийна произведени я из, «Бетта чура вола саг». Иштта дукха таржамаш цо дар, уж хьаэцар цо, иззал цӀихеза бола, сий долаш бола эрсий цу ханара йоазонхой хьаийца таржам де из оттар, эггара хьалха цун дег чура белггала баркал ала деза вай. Цхьабакъда, хан, мел шераш да, хьажал уж. Уж шераш да. Эрсий мотт ховш дукха нах хиннабац. Бац, вай гӀалгӀай халкъа, вай литература дӀадоладенна ханаш мара яц хьона из. ХӀана ийцаб цар из пайда царех? Цу литература боккха пайда ийцаб вай йоазонхоша. Уж таржамаш дар, хӀана аьлча, вай мича хиннад цу хана яздаь, уж мо произведенеш хиннадий вай? ВаллахӀи, хиннад. Мел лоархӀаме произведенеш, мел кӀоарга хоза мотт ба из. Аз цаӀ аргда хьога. Уж таржамаш Ӏа дешача хана дий, хьа дег чу дий, гаргагӀа ба-кх хьона из гӀалгӀай меттала яздаь из произведени эрсий меттала ешачул. Дика хьакхетаду Ӏа, хьай къаман мотт хилар хургда-кх из. Из чӀоагӀа сий долаш гӀулакх да цо вай литература даьр, уж мо произведенеш хьаийца таржам дар. ТӀаккха цаӀ да аз, чӀоагӀа хала хет сона из вай сахьаташ дӀадахьийта дац цар цу таржамашта хетадаь. Цхьацца сахьат мукъагӀа цар литература юкъе дахьийта даларе, Зязиков Ӏомавеча хана, хӀара классашта поэтапно Ӏомаергьяр оаха уж произведенеш. ХӀанз произведени школьни программа чу яц оаха Ӏомаеш. Амма аз сай дешархошка, классал арахьа тха урок йолча хана, дий, дешара сахьаташ долча хана, цу хана ешийта, йолийта. Из литературни ГӀалгӀайче журнал тха кабинете масса йола номераш хьалъоттадаь латташ да, хьокхам баь. Вай цу тӀара дешархошка оал аз, вай учебника тӀара эцачул дукхагӀа пайда эцаргба оаш, уж деший. Уж тамашийна кӀоарга, кӀоарга вай цӀена гӀалгӀай меттала даь таржамаш да. Аз-м царех доккха жовхӀараш дӀаоардаьр царех. КӀоарга кхийдаб вай йоазонхой. Зязиков Хьусен Бахьаудин, Муталиев Хьажбикар, Осмиев Хьамзат. Тахан уж мо йоазонаш де саг вац. Уж мо таржамхой бац тахан. Мадина, хьажал, тхьоврарча дийшача эрсаша, дворянаш, вешта интеллигенцес ший тайпара кад беш ма бийцабий эрсий мотт. Бийцаб. Хьажал, цунах хов сона, из юхавала лаьрхӀа хинна воацилга. Хьажал, мел денал да цо хьагайтар. Из мотт хайнаб цунна дика. Тахан вай миччахьа дӀадаханча вай гӀалгӀай безаме лор. Безаме. Мел хоза из художественни гӀирс лелабу цо уж дастараш, уж эпитеташ цу юкъе, таржама чӀоагӀа гарга даьд цо. Гаргга произведени дий. Аз юха а да, сона чӀоагӀа дега чу деш уж дешача хана. Цхьа-ши произведени йийшай аз цу Зязиков Хьусен Бахьаудина. Кхы а фу Ӏомаду, е произведени мишта дий, 60 шерахча, 19-ча бӀаьшере хинна хӀамаш, дворянство. Мел культура хьаэц вай йоазонхоша, вай дешархоша из Ӏодийшача. Пайда ма боалий цох боккха. Эздий литература, эздий мотт. ХӀа, литература, мотт, цар бувцаш хинна, царна юкъе хинна бувзам, царна юкъе хинна цӀена безам, хӀаране ший-ший культура. Вай Кавказе хьахьожаваь ма хиннавий из. ТӀаккха мел хоза язду цо из. Еррига произведени дукха ер Кавказ ювцаш ма йий, Пятигорск. Цул совгӀа дуэлаш хинна зама я из. Е, из 19-ча бӀаьшере. Долаш дола хӀама бегадоаккхийташ а, эсала доаккхийташ а хинна зама я. Наха юкъе эсала ваьккхинча сиха дуэл вехаш хиннавий? Уж моттигаш вайцига йолаш ма йий, Пятигорске Машук, Лермонтовский музей. ТӀаккха из деррига хӀама вайна таржам даь, уж произведенеш. Именно из произведени мел боккха лоархӀам болаш я из. Со массайттаза хиннай Лермонтов ваьча моттигашка. Ӏалелай ала зерате нах укхаза болаш. ТӀаккха из дӀавелла йола моттиг, из цун берал дӀадаха моттиг, уж чубаьха цӀа а, цар деладаь дола лаьтташ а, цар хинна хьайра а, из ше мел йолаш йола моттиг хӀанз йолаш я, тоаяь, нийсъяь, хоза Ӏооттаяь из. ТӀаккха со Кавказера енай аьлча, Ӏаламате ала сона лерхӀам бу цар. Бу, хӀана аьлча. Эггара хьалха сцена хиннаб Лермонтова. Сцена тӀа хьалтӀаяьккхе, къамаьл дайте, тӀаккха телевидене гӀолла цига къамаьл дайте. Шо цун шоллагӀа йолча даьхен тӀара нах да. Ӏаламате ала, шо дукха дезаш а, шунца бувзам болаш а хиннав из яхаш, из белгалдоаккхаш, уж хӀамаш леладу цар. ТӀаккха цул совгӀа оаха вайцигара лоамаш тӀа дола хоза сурт дихьадар царна, цига Ӏооттае. Уж вай моттигаш царна гаргагӀа хургйолаш. ТӀаккха со фу ала йоал дукхагӀча даькъе. Со «Хьа воӀ ва Кавказ» яхаш байташ язъяь саг ва из. Хетаргахьа, цо дуллаш дола дош вайна гаргагӀа хургда. Вайцига хьалкхийна валар со, укхазара валар со, аллал иззал Кавказ дукха езаш саг хиннав из. Хетаргахьа, ну, чӀоагӀа цигара язъю цо из байт. ХӀа, цу тарханашка хинна вола саг вий, хетаргахьа, велха ца велхаш цӀавоагӀий хьо аьнна-м дар хет сона, бакъдар аьлча. ТӀаккха Толстойс аьннад, нагахьа санна проза Ӏомае шоай безам бале, Лермонтовгара Ӏомалелаш. Мел чӀоагӀа дешаш да уж. ЧӀоагӀа дешаш да. Толстойс из ала долаш дола хӀама. ТӀаккха вайна воаш ер хӀамаш Ӏодешаш, белгал ма доалий цу тайпара хӀамаш. ТӀаккха хӀанз къона нах бий, цар шоайла дӀай-хьай фу дувц, цу хана фу дийцад. Из вӀашка оттадеш, оаш хьехамаш деш хилча, цунах пайда баргбар аьнна хет сона, Мадина. Хьажал, из произведени Ӏа йийшача, лакхерча классашка ма йий тха уж. Уж уже сакхетам лакха болаш ма бий дешархой. Цу хана хинна из дворянское общество, царна юкъе хинна из цӀена безам. Уж мел дийша хиннаб, уж мехкарий, аьлан мехкарий, хьал дола нах, масса къаман мотташ ховш хиннад царна, французский Ӏомабеташ хиннаб, чулатташ учителаш хиннаб, хьехархой хиннаб царна, репетитораш хиннаб, области музыки, литературы, масса, тӀаккха из классический, аристократический хӀама да-кх из, цох вай дешархоша пайда эцаргба. Сона вӀалла цхьаккха хӀама ца хетий, гӀалгӀай кегий нах, мехкарий, вай вожам да аристократаш. Да, дер, вай эздел. ХӀана аьлча, вай эздел кхоачаш долаш цхьаккха эздел хетац. Цо могадеш эздел ма дий вай дар. Да, чӀоагӀа хоза. Хьавенаш цу Лермонтовас мел лерхӀам беш хиннад вай къамах, мел лоархӀаш хиннад вай обычайш, вай хьоалчагӀ деча вахача хана, шоашта баь лерхӀам, шоашта оттадаь шу мел хоза описывать ду цо цу чу. Тамашийна тамаш яхаш. Тамашийна тамаш я-кх из яхаш. ТӀаккха вай цигара фу мишта йоах цо эрсий меттала: воздух чист и свеж, как поцелуй ребёнка. Мел хоза йоах цо. Дукха хоза риторически хаттараш, айдар предложенеш, цу чӀоагӀа хоза яздаь произведени из. Эпитеташ. Эпитеташ, тӀадерзар, хьал хӀама лакха айде деза лакха айдеш, лоха де деза лоха деш, гипербола, литота, уж деррига хӀамаш дий, чӀоагӀа хоза я уж произведени. Мел школьни программа йийша яле а, мел еша а дий, хьайна керда-керда хӀама хьагучадоаккх Ӏа цох. Тем более из мо сий долаш вола эрсий йоазонхо вайцига вена, ссылке ма хиннавий из хьалвайта. Мел хоза хӀама яздаьд цо. Тхо литературни форуме долаш, Владимир Путин хьатӀавоагӀаш йоккха моттиг яр из. Аз цига хьоахадар, уж таржамаш вай дӀадаларо чӀоагӀа белгга литература гӀулакх вочадаьккхад аьнна. Цул тӀехьа-тӀехьа доалаш массайтта антологи арадаьлар Россе. Да. Хьажал, цу воккхача паччахьо цу хӀаман терко яь, уж таржамаш антологен юкъе дихьа, массайтта къаман уж доккхий книжкаш арадаьлар. ТӀаккха дешар вайна юкъе нийсдалар, вайл дӀай-хьай вай безаме хилар, уж культураш дӀай-хьай чакхйовлар, дезаш хилар да из, деций? Да. ТӀаккха хӀанз вай къаман йоазонхой цу антологешта со йолаш юкъе бахаб. Бахаб, дер. Берашта оттадаь дола антологи, боккхагӀчарна оттадаь дола антологи, тӀаккха йоккха, йоккха ганз я из. Да, е дукха йоккха ганз. Цудухьа йоах аз, е таржамаш Ӏаламате ала йоккха моттиг дӀалоац къаман культуре, литературе. Кхыча къаман культура довзар, хьаэцар, пайдана дар вайна хьагу белгалдаккха дика хӀама ма дий из чӀоагӀа. ЧӀоагӀа дика хӀама да. Даьла раьза хилва хьона. Хьо раьза яле, Ӏовдал чу яха персиани фаьлг беш ба аз хьона. Ӏазиев Ӏабдрахьим. Вай хьежархошта чӀоагӀа чам хургба из ладийгӀача. Ӏазиев Ӏабдрахьим, Дала гешт долда цунах, чӀоагӀа кӀоаг дийша, белгга хоза саг вар ер. Цхьан бус чан гӀа бӀаргадайнад. Кхоъ ерста дулхача эгилг шийна корийча санна. Ӏуйрра хьал ма гӀатта, уж кхоъ дулхача эгилг лаха араяьннайча, хӀана хов, гӀанахьа дайнар сомах хулий хьогӀ аьнна. Яжаш йола бӀарг бӀаргаяйна, цунна тӀайолаеннай ча. Ше кӀалхара йоалларгйоацилга хайна бӀарг йоха ца йохаш, чан тӀайолаеннай, гора яха цунна сий даьд. «Хьона сенах йовз со?» — хаьттад чаво. «Ай, хӀана йовзац? Юртда хьажа йолча массанена йовз. Сона-м хӀаьта а йовза ма езий хьо. Со хьа даьна сакъердаме иллеш доахаш йола гӀулакханча ма йий. Жа сона лакхал сакъердаме илли са даьна лекхачарех», — аьннад чаво. Бийга Ӏехаеначул тӀехьагӀа Ӏун дӀахезай из. Ший жӀалешца тӀа а вена, дика хьокхабийта эккхай ча. ДӀахо йодаш шин устагӀа тӀакхаьчай из. Шоаш дола лургдоацилга хайнача устагӀаша шоайла барт баьб. Чан тӀа а баьхка, аьннад цар. ЧӀоагӀа даха тхо хьона юрта даьнна, хьажийна, шун тхоаш оаш дуӀургдолаш. ТӀаккха шоайла къувса болабеннаб, ший-ший хьалхагӀа баа яхаш. Ченнага дехар даьд цар, шоашта юкъера къовсам цо къоастабе болаш. Латаргда, котдаьннар Ӏа хьалхагӀа буаргба. Цу гӀулакха чӀоагӀа раьза хиннача, из къовсам къоастабе раьза хиннай. ТӀаккха ши устагӀа эгӀе-магӀе хьалӀабаха, тӀахьадда чен юкъаметте кураш теха, бӀаргашкара сийгаш дӀадахийтад бартал тохаш, шоаш дайда дӀадахад. Цхьан-шин сахьата илла, хала метта ена, дӀахо яхай, шийна гӀанахьа бӀаргаяйна ерста дулхача эгилгаш лахача, цӀаьхха инкала тӀакхаьчай ер. Ер хиннай хьона аз лийхар ерста, е дулх дукха доал, аьнна хийтта цунна. Яй, инкал, сона гӀанахьа бӀаргадайнад аз хьо яа езаш хилар. Меттахьа ма ялалахь. Маьрша йоагӀийла, юртда-хьажа, аьннад инкало. Ай, хьона синагӀа йовз ца хаьттад чаво, хьо ца йовзаш вар малав? Сона-м хӀаьта йовза ма езий хьо. Со хьа даь-гӀонча хилча, цунгара йоазош дӀахьакхухьаш ма йий со. ХӀанз хьона цунгара йоазув дӀахьош ма йоагӀий со. Мичад из, са дас сога яздаь йоазув хьадаллалца, аьннад чаво. ДӀа са тӀехьашкарча барга тӀа яздаьд-кх. Барг тохаргба вай хӀанз. Ӏа дешал, аьннад инкало. Йоазув деша аьнна, ча Ӏойирзача хана, шаккхе барг теха, лостаяь дӀаяхийтай ча, кхетам чура йоаккхаш. Малх чу буззаш мара меттаенна яц ча инкало техача баргах. Хьалъура хайна, корта дӀаюха лостабаь, уйла хайнай ча, шийна дайнача гӀанах дикка уйла йича кхетадаьд цо. Шийна гӀанахьа бӀаргаяйна ерста дулхача эгилгаш шийга кхоачаргйоацаргхиларах. Берашта чӀоагӀа сакъердам хургбар аьнна хет сона. Сакъердам хургбар. КӀоарга берашта хьаькъал долаш, говза хила везалга, хьаькъал хила дезалга. МоллагӀа тийшаболх тӀакхаьчача, цу моттигера, ситуацера ара мишта вала веза, мел говза язбаьб. Из язбехар талант я, начкъалла. Цул совнагӀа, цу пирсаьнна метта кхоллам а, цун хозал а толха ца еш. Хьа вайна хьа таржам дар мел лерхӀаме да. ХӀа, тӀаккха фаьлгаш а чӀоагӀа дукха мичад вай, дий, Мадина? Да, вай багахьа бувцаргдараш да вай. Ну, хӀанз яздеш иштта кепа етташ ма дац вай йоазонхой. КӀезига да, кӀезига. КӀезига да. ЧӀоагӀа кӀезига да. КӀезига да. Фаьлгашца шолха уйла, сакхетам ба. Е, цу тӀа бувцараш, къоаналгаши фаьлгаши чӀоагӀа берашта сакъердаме да. МоллагӀа тха конкурс хилча, мероприяти хилча, уж къоаналгаш мел хоза Ӏомае хой хьона дешархоша. Цига хьа сага безам дӀатӀакхобалаш дешархочо, из дувцачоа чулоацамга ладувгӀа безам хул цар. Сахьаташ дий, хьехархочун сахьаташ. Белгга хоза хул уж. Хьо хьеца юкъе алха дакъа лоацаш хул. Царел зӀамагӀа хилий цу берийла. Цунах боккха хьехам хул. Цудухьа аз дикадар баркал йоах хьона. Баркал. Цу хьа дикача, хозача балхах, чулоацам болаш, хьехам болаш, хьо дукха хана денз хьаярах, тахан тхо долча ярах, ер цхьа моллагӀа моттиг мичай ер. ТӀаккха наха а хӀанз Ӏа беш бола болх бӀаргабайча, хьона ховш дола хӀамаш гучадаьлча, хьона доккха баркал ала долаш хӀама да. Даьла раьза хилва. Шоана хилва Даьла раьза. Тахан укх даькъах хоза дийшар Ӏа, таржам чӀоагӀа хоза да дег чу долаш. Шоана баркал, Даьла раьза хилва. Хьа передачашка, хьа дешаш долча йоазонашка, Ӏа яздаь йоазонаш оаха тохка, деш лам массаза ду. Сай дешархошта аз лоаццига дувцараш деш, «Сув» яха хьа произведенеш тӀара книжка дий, сборник, цу тӀара лоаццига дий бешашта сакхетам лакхбеш, уйла нигат. Деррига фуд мотт шаьрбар, мотт безар. Вай кужа тӀехьа йий, уж мо хоза хӀамаш оаш Ӏояздеш дий, цар чам ба уж деш. Цхьабакъда кӀезига да уж сахьаташ. Даьла раьза хилва хьона, Мадина. ХӀаьта, мехкахой, шоана хьалхадоаккх аз литературни гӀалгӀай ченга хьажар шо. Оаха дийцараш таржамаш дар. Таржамаш оаха каст-каста хьоахадергда, хӀана аьлча, уж хьоахаде дезаш йола зама вӀалла дӀаяргьяц, цар лерхӀам боккха ба. ХӀаьта шоана ладувгӀарах баркал, Даьла раьза хилва шоана, Ӏадика хийла.